Kɔc dït ke baai, ŋɛɛr bɛ̈ny Many ke Makuei Lueth keek, ku Deputy Governor, ku bɛ̈ny Ateny Pec, ku raan ëbɛ̈n, kanitha ke wäda, ku ye wälën Reuben Akurdit Ŋɔ̈ŋ Akurdit, ku bï ciip kedhie, wek cak muɔ̈ɔ̈th. Uncle Akɔl Gäŋ Akɔl aca muɔ̈ɔ̈th tëtï, ku jɔ ka nɔn kedhie në rin ke Bɛ̈nydït. Yɛn an raan kääc ëtɛ̈n, ɛn ke cɔl Abraham Duöt Kueer Arɔŋ Duöt, ɛn Duöt Abun, rin ke Bɛ̈nydït. Yen abun aŋot ke bishop. Acan man tɔ̈u akut ye cɔl the most reverend, reverend akën cuat wei. So man ë Jiëëŋ kɔc duɔ̈n nɔ̈, na bɛ raan cɔl abun ku ke bishop ka duur la nyuɔ̈ɔ̈c le thëëi. Kë tueŋ, yen an ë yök wäda Bishop Nathaniel, 1993, 92. Ke wo ye mïth paan ë cɔl Amɛ, wek abɔ̈ Ethiopia. Aɣɔn bï ke mathiin ajɔ mai, go jiɛɛi, go bï gup gäi në yen, luel kanitha ba yen tɔ̈u bäny thïn. Ee luel kɔc ku ka, ba wɔ liep nyïn, athiɛɛidu bɛ̈ny Alaŋko. Ba wɔ liep dhöl, ba wɔ liep nyïn, athiɛɛidu bɛ̈ny Alaŋko. Ca wɔ rin piɔ̈u, ku jɔ raan bï nyuc ë cääric. Go thakir ke go gäi në yen, rin ke Bɛ̈nydït. Yen aa 93 ka cï ɛn bɛ̈ny cɔu ril. Na ye 2000, ɣɔn cï wɔ döŋ wɔ ye ordination ë 99, ka cï ɛn bɛ̈n tääu ke ya deacon, ku tɛ̈ɛ̈u ɛn ke ya abun ë Saint Luke, Ngumo, Nairobi. Na wäl, ke ɛn a lui ɣɛc Bishop Peter Bol Arok. Peter Bol Arok acï kuɔth ë Kenya, ku lui ke Anglican Church of Kenya since 2005. Na wäär, ka cï ɛn bɛ recommended, so shahadat kën ke Bishop Nathaniel ka cak bɛ yen ɣɛc Bishop ë Kenya, go ya kuɔth ë keek në rin ke Bɛ̈nydït. Ayen Bishop, ɣɛc Bishop Peter Bol Arok acï bɛ̈n wään Juba, aka tɔ̈ në lɔ̈ŋ yic, ku jël el ba muɔ̈th ba yen week. So Peter Bol ë we muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ku yen Peter Bol atɔ̈u ye buŋ awënic, anɛŋ ë jööt kääc ke rou, Gäräŋ Anyiɛth lɔ̈ɔ̈m, Akɔl ë Gäk atɔ̈u lɔ̈ŋ, ku Bol Arok atɔ̈u lɔ̈ŋ. Ë Bol Arok atɔ̈u lɔ̈ŋ, ka ŋïm ken abär. Ake thur kek ë 97, akuc Akɔl dhar wɔ kuc Bol kööl thur ke yaŋ anyic. Ake thur ke 97, ye kööl ɣɔn en bïn kɔc lɔ moc compound yic, Kakuma nɛ̈k rut adïït Majöŋ Tuil, ku ye moc Daniel Yɔ̈ɔ̈r Deŋ. Yen ka thur ë thur ai, në rin ke Bɛ̈nydït. Këde rou, ë ɣɛc Bishop Abraham Yɛl Nhial, atɔ̈u US, ku acï lueel ba muɔ̈th ba gam ë nyinic në rin ke Bɛ̈nydït. Ë ɣɛc Bishop Northern Bahr el Ghazal, ku ke Bishop de Wau mɛn. Anɔŋ mony dïït cɔl Elias Taban, aca yök wën miäk, ku lueel lë ɣɛc Bishop Akurdit, ku jɔl aa kɔc cï guëër. Na de ke wäda Bishop Nathaniel abï dhil dɛk abuk buth në rinke. Ee Elias Taban ke ye lueel. Raan akër, ee Bishop Doctor Isaiah Majöŋ Dau, ka luɛɛl ka kɔc ke cï jam ɣɛn, ku anyiɛɛi tɔ̈ kɔc piɔ̈ɔ̈th kedhie në rin ke Bɛ̈nydït. Na de ke we yöör ke luɛɛl kë ka cï duɔ̈r abun cï lueel. Këde rou, yen ë wɛ̈t cï wäda Bishop Nathaniel lueel ke jiëm abun. Acan kɔc aa piɔ̈ɔ̈th apäk, kɔc kɔ̈k aa lɔ thiëëk, kɔc kɔ̈k aa loi ŋö. Awär ke jiël ë wä abun, ënɔŋ wɛ̈t ba lɛ̈k week. Jiël ë ka nɛŋ miɔɔr, miɔɔr ë dïïk ke biɔl bï bɛ̈n nɔ̈k thiëëk yic. Käŋ ke ka juëc aa nyiɛc ke. Lakin wɛ̈t aba lueel ku abï dɛ kɔc ke tɔ̈ thïn. Jiël ë lë miɔɔr, miɔɔr aril, ku ka nyic miɔɔr ba lɔ nɔ̈k. Amiɔɔr ake kar ke raan, ee raan rɛ̈ɛ̈r, ee kɔ̈k aluel aŋɛk muk rɔt, muk rɔt, muk röt. An, ke be yiëë raan dɛ̈t, ke be raan dɔm, luel muk rɔt. Aluel ku raan man atɔ̈u kɔc yiic. Na wën, ye bɛ̈n ë door raan man, go miɔɔr, go raan man, go jɔ rɛ̈ɛ̈r, go lɔ ke guac aliɔ̈ɔ̈k, ke guac aliɔ̈ɔ̈k, guac aliɔ̈ɔ̈k. Go raan go miɔɔr, go cuɛ̈r, go yuën. Yen biɔl akënë bɛ bɛ̈n nɔ̈k në rin ke Bɛ̈nydït. Ye lueel ke tɛ̈n ë leaders. Alueel raan cï wɛ̈t piŋ ë Marum Mabiöör Gäräŋ Ayɔ̈ɔ̈k, Joseph Mabiöör. Mabiöör lueel bɛ̈n bɛ̈n, lueel bishop, alueel du weŋdu cuɛ̈r kɔ̈u yuën. So acï lueel wä abun, ku ca lɔ leadership ku yï man. Ku cï kɔɔr bï weŋ dhil nɔ̈k, ka cuɛl kɔc yöt, lakin anhiaar bï nɔ̈k, ë ka ba dhil muk na cäk daar ka guac aliɔp. So, wɛ̈ɛ̈r ke wɛ̈ɛ̈r yiic, nɔŋ kɔc tɔ̈ në akuma yiic, kɔc tɔ̈ në community, ku kɔc tɔ̈ në kanitha yiic, man cï Bishop Nathaniel thou, miɔɔr acï cuɛ̈r kɔ̈u yuɛ̈n. Kënë diäk, ee raan ë cɔl Adem, yen aye wo dhiau, wo dhiau kɔc tɔ̈ tɛ̈n. Adem acï rɛ̈c looi, rɛ̈k ke wo gum ka Adem. Raan cɔl Adem na kën tim cam ë dï cuk gum. Aɣɔn, ke jiëë raan tök, raan töŋ ë Kërthiano, cï man wo jiɛɛm ke kɔc wën tɔ̈ tɛ̈n. Jiëë kɔc invited paande. Ku jiëë lëny anyë mïth aca thaal, ku miääu aca bɛ̈i, ku soda aca bɛ̈i. So we bï dek, we bï cam. Lakin anɔŋ kë thiin dïn ca kum nɔm ɣöör, yen ka cï jak ëtök. Wala cïn kë looi ku yen. So kɔc aa jɔl athïn, ku jɔ kɔc cam, ku jɔ kɔc dek. Go kɔc yuɛɛr, lueel, ŋö cï raan thiaan ëtɛ̈ɛ̈n? Go raan lueel, duɔ̈kkë be thiëcde. Ma yen acuku gam wën, ke cuku bï lɔ jak. Go lek akɔn tïŋ, ku bï ja dhuɔ̈k thïn. So wën lek de lieu nɔm, ee lok ŋa cï raan kum nɔm. Lok ke col në rin ke Bɛ̈nydït. Yen ee riëëc. Ye lok acï bɛ̈n kar ɣööt. Ku jiëë raan ëbɛ̈n lueel dɔm lok. Bï lok bï dhuɔ̈k käŋ yiic cän raan ë baai bï kɛ̈ɛ̈k kenë kɔc. Yen apäc acï ke bɛ̈n kuöm. Ɣöt acï bɛ̈n liääp, piny acï bɛ̈n rac. Ku lok akënë bɛ̈n dɔm ë bɛ̈ny jäl. Na wën, raan ë baai cï bɛ̈n, ku käŋ yök acï ke liääp. Yeŋö kuɛ̈m ke käŋ? Ei, ee yï Mathiaŋ kuc ka luel ka liep nɔm. Go Mathiaŋ luel, ei, ku ca Akurdït luel ka tïŋ. Go Akurdït luel, ku yeŋö yï Deŋ Däu gam? A lot of blame kɛm ke kɔc. Go luel, wo duɔ̈k Adem be dɔ̈, ca Adem ë nɛŋ rɛɛc. Wec rɛɛc guɔ lɔ looi, ke wec cam. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kënë ke my message to all South Sudanese wherever they are tonight. Wël tɔ̈u në America, wël tɔ̈u nou. Junubin ariäk baai ke, aluel ke Makun Luɛɛl, aluel kënë ka Tany Pec, aluel ka Akurdït, aluel ke Bädï. Blame, but a wok acie looi. Why don't we fix it and restore this country back? Nhialic abï tɔ̈ kenë wok, kë bï rɔt looi kɔc abï dhil cath ëtök. Yïn Michael Makuei, abun abï dhil cath yïn, ku wä abun we bï dhil cath thiathin, ku kɔc community, yïn ka bï baai la cök. Ku na yï ŋɛk këden alooi ka pɛ̈i, ke ka ye yï ŋɛk ayek rac yic. Yen agut en cï tën ke wël ka juëc, we cak leec, Nhialic bï wo thieei në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bɛ̈n abï bï cïn jɔŋ leec daai.